Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы ацыдысты ӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды? Ног крыша, ног пъолтӕ, ног къултӕ, рудзгуытӕ, зӕронд рудзгуытӕ дӕр ракалдтам ӕмӕ дзы ног рудзгуытӕ сӕвӕрдтам. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты ацы аз цалцӕг кӕндзысты дыууын скъолайӕ фылдӕр, байгом кӕндзысты ног рӕзты тӕлмытӕ, ахуыргӕнӕндӕтты сфидар кӕндзысты нырыккон хъӕугӕ кусӕнгарз. Фыццаджыдӕр ахуыр кӕнӕм ӕдасдзинадыл, цӕмӕй йӕ хъуамӕ сывӕллон ӕмбара, ай у, ай хъазӕн нӕу, ӕмӕ амӕй стыр бӕллӕхтӕ бакӕнӕн и. Чи у тагъддӕр ӕмӕ рӕстдзӕвиндӕр? Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой нӕмыг ӕхсынӕй ерыстӕ. Фӕсивӕд хӕцӕнгарзимӕ архайынмӕ куыд арӕхстджын сты, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Фынддӕсӕм майӕ фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны цӕрджытӕн Уӕрӕсейы фадат уыдзӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы ӕнӕвизӕйӕ уӕвын. Ахӕм бадзырд бафыста Владимир Путин. Йӕ иннӕ уынаффӕйы президент бар радта уӕрӕсейаг авиакомпанитӕн Гуырдзыстонмӕ тӕхын ӕмӕ сӕрмагонд туртӕ уӕй кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, визӕты фӕтк Гуырдзыстонимӕ Уӕрӕсейы хицауад сфидар кодта дыууӕ минӕм азы. Гуырдзы та не мбӕстӕгтӕн визӕты уагӕвӕрд айста 2012 азы. Афтӕмӕй дзы ӕнӕвизӕйӕ ис афӕдзы онг уӕвын. Патриотон акци «Посмотри на их лица» адӕргъвӕтин уыдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Уый бауынаффӕ кодта Сергей Меняйло радон аппаратон ӕмбырды. Фембӕлды ма ныхас цыд ахуырады фарстатыл. Профилон министр Алыбегты Элла куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн нӕ республикӕйы дӕтдзысты 17 бынаты. Ацы азӕй фӕлварӕны ӕрмӕджытӕ мыхуыр ӕмӕ скан кӕндзысты аудиториты. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт скъолатӕ дӕр цӕттӕ сты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ. Арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын фӕндзӕм майы. Ӕмбырды ӕркастысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатӕм дӕр. Алагиры районы байгом кодтой фондз афтечы. Ноджы 16 ма регионы сараздзысты майы кӕронмӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый уым хъуамӕ уой ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бабар кодта хӕхты районы стыр фелсырон-акушерон пункт мобилон медицинон кусӕнгарзӕй сифтонг кӕнын. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕппӕт туристон бынӕтты дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс. Ӕстдӕсӕм майы национ телеуынынад Осетия-Ирыстоны Сергей Меняйлойӕн уыдзӕн егъау пресс-конференци. Ахӕм хуызы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлдзӕн федералон ӕмӕ республикон дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттимӕ. Фембӕлд арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртыккаг хатт. Комкоммӕ эфиры йӕ фенӕн уыдзӕн нӕ телеканалы 12 сахатыл. Уымӕй уӕлдай ма пресс-конференцимӕ бакӕсӕн ӕмӕ байхъусӕн уыдзӕн республикӕйы официалон портал, национ телеуынынад Осетия-Ирыстон ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы сайтты, стӕй радио FM Алания-йы эфиры. Сергей Меняйло фембӕлд скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ Софиумы лауреаттимӕ. Хуыздӕрты ӕхсӕн разындысты Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕй иу сси республикон физикон-математикон лицей-интернаты иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзау Георгий Миронов. Призертӕй та иу сси Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Моргуаты Азӕмӕт. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма арфӕ ракодта Гуыриаты Дианӕйӕн. Уый рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст Учимся выбирать-ы. Олимпиадӕ Софиум аразынц 2010 азӕй. Ацы хатт дзы архайдтой 12 000 хистӕркъласоны. Уыдон уыдысты нӕ бӕстӕйы 85 регионӕй. Йӕ сӕйраг аразӕг у Уӕрӕсейы центрон ӕвзарӕн къамис. Йӕ нысан та ӕрыгӕтты сфӕлдыстадмӕ, стӕй ӕвзӕрстыты куыст зонынмӕ сцымыдис ӕмӕ ӕмхиц кӕнын, уыимӕ ма бартӕ зонынады культурӕ рӕзын кӕнын. Лидеры России, зӕгъгӕ, ӕркасты бацархайынмӕ курдиат бадӕттӕн ис цыппӕрдӕсӕм маймӕ. Архайджытӕн дзы фадат уыдзӕн сӕ профессионалон дӕсныйадӕн аргъ скӕнынӕн, дарддӕр сӕ куысты рӕзтӕн хицӕн пълан саразын ӕмӕ стыр компаниты хицӕуттимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Конкурсы сӕ тыхтӕ бавзарын сӕ бон у уӕрӕсейӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕгтӕй фӕндзай фондз азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ дыууӕ азӕй фылдӕр разамынддӕттӕг фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм адӕмӕн. Ацы аз ӕркаст у юбилейон. Уымӕ гӕсгӕ алы курдиат бадӕттӕгӕн дӕр ӕнӕмӕнг ратдзысты, йӕ куысты йын ӕххуыс цы фӕуыдзӕн, ахӕм практикон амынддзинӕдтӕ. Архайджытӕн хорз фадат у базонынӕн, сӕ бон къордты кусын куыд у, стӕй разамынддӕттӕджы миниуджытӕ сфӕлхат кӕнынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ профессионализмыл хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн. Ӕркасты сӕйрагдӕр лӕвӕрттӕй иу у ахуыр кӕнынӕн иу милуан сомы грант. Уымӕй уӕлдай ма йын гӕнӕн уыдзӕн уӕрӕсейаг разамынддӕттӕгтимӕ фембӕлын. Уыдон сын зондамонджыты хуызы дӕтдзысты профессионалон консультацитӕ. Ӕркаст арӕзт цӕуы Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2017 азӕй. Уӕдӕй нырмӕ 400 архайӕгӕй фылдӕр снысан кодтой уӕлдӕр кусӕн бынӕттӕм. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, 65 000 ахӕм адӕймаджы чысыл цухӕй райсдзысты социалон фонды уылты фиддонтӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ сын ӕмбӕлы ӕртӕ хуызы пенсийы – паддзахадон, фӕдзӕхстадон ӕмӕ социалон. Уымӕй уӕлдай райсӕн ис ӕрвылмӕйон ӕхцайы фиддон. Социалон лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн уыдзӕн компенсацийы хуызы дӕр. Уырдӕм хауынц хъӕугӕ хостӕ, санаторимӕ путевкӕ кӕнӕ электричкӕты лӕвар цыд. Адӕймаджы ахӕм ӕххуыс куы нӕ хъӕуа, уӕд ӕй исдзӕн ӕхцайӕ. Мадӕлты капитал кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы бинонтӕ ӕххуыс райсынц хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕтты реабилитаци кӕнӕ адаптацийӕн. Ахӕм сывӕллӕттӕн сӕрмагонд товартӕ исгӕйӕ фиддон баххӕст кӕны аргъы кӕцыдӕр хай. Зӕгъӕм, хуыссӕнуат, ӕргъӕвӕн кӕнӕ сӕрмагонд бандӕттӕ ӕлхӕнгӕйӕ. Ног партӕтӕ, кусӕнгарз ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц дыууын скъолайӕ фылдӕр. Ацы аз куыстытӕ хъуамӕ афойнадыл баххӕст кӕной. Специалистты архайд федта не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сын се рмӕгмӕ бакӕсӕм. Ног ахуыры азы райдианмӕ ам уыцы-иу рӕстӕг архайынц специалистты ӕхсӕз бригады. Сӕ куыст хъуамӕ фӕуой бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Ныридӕгӕн сын бирӕ бантыст. Дыккаг уӕладзыджы рудзгуытӕ баивтой, къултӕ байсӕрстой, сӕвӕрдтой зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализаци, ног хъармдӕттӕн системӕ, ауагътой электрон тыхы телтӕ дӕр. Ног крыша, ног пъолтӕ, ног къултӕ, рудзгуытӕ, зӕронд рудзгуытӕ дӕр ракалдтам ӕмӕ дзы ног рудзгуытӕ сӕвӕрдтам. Немыцаг материалӕй. Йӕ проводкӕ йын фӕивтам пожарной безопасностӕн телтӕ. Ну, хъуамӕ йӕ фыццӕгӕм сентябрмӕ раттӕм ахуырдзӕуттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, цӕмӕй ног скъоламӕ бацӕуой ӕмӕ ахуыр кӕной. Ныртӕккӕ кусынц фыццаг уӕладзыджы, уыимӕ ивынц бӕстыхайы сӕр. Ай та у Фарныхъӕуы скъола. Ам алцыдӕр конд цӕуы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Коридорты сӕвӕрдзысты, бырынцъаг чи нӕ уыдзӕн, ахӕм плиткӕ, кабинетты та ламинат. Сифтонг сӕ кӕндзысты ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй ӕмӕ кусӕнгарзӕй. Се хсӕн ноутбуктӕ ӕмӕ интерактивон фӕйнӕджытӕ. Химийы урокты иртасӕн куыст сывӕллӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд партӕты уӕлхъус. Уыдзӕн дзы раковинӕтӕ ӕмӕ канд уыдон нӕ. Скъолайы ма йӕ хуыз скалдзӕн актон зал ӕмӕ Точка роста ахуырадон центр. Афтӕ бӕлвырд цалцӕггонд нӕма уыди. Уыдзӕн фыццаг хатт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ивд ӕрцыдысты. Кӕм кусджытӕн сӕхи ӕххуысӕй, кӕм спонсорты ӕххуысӕй. Тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Скъоладзаутӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕгӕй се ппӕт кусджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон у ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд байгом уыдзӕн ног скъола рӕсугъд аивӕй. Фӕндзай азмӕ фыццаг хатт бындуронӕй цалцӕггонд цӕуы Балтайы скъола. Уавӕртӕ ам сӕ хӕрзтӕй не сты. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр хъӕугӕуӕттӕ уыдысты бӕстыхайы ӕддейы. Хӕрӕндоны фӕзындзӕн ног кусӕнгарз. Хорошо работает, быстро. Я думаю, что вот такими темпами закончим вовремя школу и к 1 сентября 2023 года школа будет уже работать. Сегодня вот не такое простое время, изыскали средства для вот этого. Мы тоже постараемся. Воспитывать патриотов и хороших учеников. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ацы аз базилдзысты 22 скъоламӕ. Нацпроект ахуырады фӕлгӕты дыууын бӕстыхайы ныридӕгӕн куыст цӕуы. Уымӕн рахай кодтой 800 милуан сомы. Отталкиваясь от опыта прошлого года, конечно, часть внимания мы будем сосредотачивать на системах автоматической пожарной сигнализации, в том числе на системах оповещения людей о пожарах. Большое внимание Минобр уделяет сейчас оснащению, чтобы все это было своевременно законтрактовано и чтобы поставщики своевременно поставляли всю продукцию, которая, все товары, которые нами будут заказаны. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕткӕй нӕ иппӕрд кӕнынц, сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ сын кӕсынц специалисттӕ ӕмӕ регионы разамынд. Брытъиаты Феликс, Гӕлӕбаты Аннӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕззау хабар. Фарӕстӕм мӕй изӕрӕй йӕ цардӕй ахицӕн не мкусӕг, кинооператор, кинорежиссер, сценарист ӕмӕ продюсер Цориты Султан. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй баст уыд кинематографимӕ. Каст фӕци кинематографийы Ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон институты операторы факультет. Уыимӕ ма режиссеры дӕсныйады факультеты цыбыр курс дӕр фӕци. Бирӕ азты ӕмгуыст кодта Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студиимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Цориты Султаныл цыд 78 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы егъаудӕр операцитӕй иу у Багратион. Уӕд 44-ӕм азы августы суӕгъд кодтой нырыккон Белорусси, Литва ӕмӕ Польшӕйы хай. Карз тохтӕ цыд Прибалтикӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ Белоруссийы фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм фронтты. Басастой немыцаг ӕфсад Центр, скуынӕг кодтой вермахты 30 дивизийы. Уыцы операцийы официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард 180 000 адӕймаджы. 590 мины бӕрц та фӕцӕфтӕ сты. Уырыссаг, украинаг, дзуттаг, тӕтӕйраг, сомихаг ӕмӕ ирон фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕрлӕугӕйӕ фашисттӕй суӕгъд кодтой Минск, Витебск, Могилев, Орша, Вильнюс, Каунас. Не мзӕххон, хистӕр лейтенант Хъӕстуаты Мӕхӕмӕт ныгӕд ис Антакольницы уӕлмӕрдты Вильнюсы. Ӕрӕджы уым советон ӕфсӕддонты номыл цыртдзӕвӕнтӕ ныппырх кодтой. Фӕлӕ йӕ цард сӕрибардзинады сӕраппонд чи радта, уыдон не мбӕстонтӕй абон дӕр рох не сты. Ленины номыл уынджы дыууын фарӕстӕм хӕдзар рацараздзысты. Хауы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бӕстыхӕйттӕм. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой профилон комитеты. Раздӕр уый уыд Советон Цӕдисы шахматты клубты хуыздӕртӕй иу. Архайдтой-иу дзы ӕгас дунейы тыхджындӕр шахматисттӕ. Бӕстыхайы арӕзт ӕрцыдысты сылгоймӕгты ӕхсӕн Советон Цӕдисы чемпионаты ӕрдӕгфинал, сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Белая ладья-йы финал ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕдис куы фехӕлд, уӕд клуб дӕр нал куыста. Нӕмыг ӕхсынӕй ерыстӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Рӕстдзӕвиндӕры ӕвзӕрстой астӕй ӕвдӕсазы онг кары фӕндзай архайӕджы хсӕн. Бӕстон цӕстдард уыд, фӕсивӕд хӕцӕнгарзӕй куыд архайынц, уымӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд архайджытӕ нырма ӕрыгон сты, уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл ис. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ цӕуынц практикон ӕхстыты къордтӕм. Нӕ регионы сты дыууӕ – Алагир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕнмӕ рацыд 12 адӕймаджы. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы областы сӕрды. Сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты Стъараполы крайӕ дӕр. Цӕттӕ кодтам, дыууӕ мӕйы цӕттӕ кодтам нӕхи. Хъуамӕ фыццаг бынат райсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ рамбулдзынӕн, уый тыххӕй мӕ нӕ тренер Артур Зитоев дзӕбӕх тренер у, сахуыр нӕ кодта алцӕуыл дӕр. Сывӕллон гыццыл, мӕнӕ ацы карӕнӕй гыццыл ермӕ аст фараст аздзыд йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз куы райста, уӕд ӕй мах фыццаджыдӕр ахуыр кӕнӕм ӕдасдзинадыл, цӕмӕй йӕ хъуамӕ сывӕллон ӕмбара, ай у, ай хъазӕн нӕу ӕмӕ амӕй стыр бӕллӕхтӕ бакӕнӕн и. Ам цы спортсментӕ архайынц, уыдон ахӕм бӕллӕх никуы бакӕндзысты, уымӕн ӕмӕ гыццыл ермӕ сывӕллоны куы сахуыр кӕнай, ай у тӕссаг ӕмӕ амӕй дзӕгъӕл митӕ гӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы хсӕн ахӕм адӕймаг никуы фӕрӕдийдзӕн. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.